Selamat malam, salam gotong royong. Ini UPS ini saya modif. Jadi ini kurang lebih ini saya pasang tegangannya, dan ini saya modif pakai aki eksternal. Ini 100 ampere supaya kalau mati listrik bisa tahan lama. Pada malam hari ini ada masalah yang mana ini di sini lampunya kedap-kedip. Ini pelanggan kampung sebelah, jaraknya 1 kilo. Kita cek redamannya. Ini dusun Pelem ini. Redamannya 31, teman-teman. Ini nggak bisa terdeteksi. Ini di sana, teman, jaraknya. Kampungnya itu dari sini kelihatan. Nah, itu di atas sana Gunung Merapi. Ini jadi itu kampungnya 1 kilo di sana, teman-teman. 1 kilo ke utara. Arah Gunung Merapi. Ini waterboom. Sana. Kita akan ke sana, teman-teman. Kita akan nyari jalurnya. Oke. Jadi masalahnya di sini, teman-teman. Ini redamannya tinggi. Berapa nih? Ini sekitar 50. Ini seperti yang saya bilang. Ini ada serangga kecil seperti ini, teman-teman. Nah, kayak laba-laba. Nah, ini bersarang di sini itu ini apa itu? Merusak kabel. Nah, seperti itu serangganya. Ini seperti itu, teman-teman. Nah, inilah kayak laba-laba ini. Ini dia masuk membuat rumah di sini, di dalam ini. Dia merusak. Nah, ini jadinya redamannya besar. Tadi kita dari sana, servernya dari sana. Terus pelanggannya itu sebelah sana. 1 kilometer sebelah sana. Ini kita ada di atas. Posko. Sambungannya di sini. Ini. Oke. Udah ketemu, teman-teman, penyakitnya. Sampai jam 10 malam ini. Jadi penyebabnya adalah ini. Serangga. Oke. Salam gotong royong untuk Indonesia.